verða eitthvað góðu. Ég var svona að hugsa að fara bara að byrja að fjalla fjárhagsáætlun ársins 2020. Bara svona með við borðið, það ekki í lagi? Og hafa allir nógan tíma til þess að spyrja að þessu loknu. Ég ætla bara að bjóða okkur velkomin hérna í Nýheima. Ég ætla nú að segja ykkur frá því að þetta í fyrsta sinn sem við tökum upp innan fund og streymum honum beint á heimasíðu sveitarfélagsins. Þannig að þið eruð í live stúdíó. Við hefum verið að gera þetta núna við bæjarstjórnarfundi undanfarið. Við prófum það í fyrsta skipti alveg formlega síðast og gekk bara vel. Og við ætlum að reyna að halda þessu áfram með svona það sem hægt að streyma beint. Þess að gefa öllum tækifæri til þess að fylgjast með því sem að gerast. Eins erum við að prófa svolítið nýjung sem við höfum fengið aðeins að sjá á fundum og við höfum samband sveitarfélaga. Það að nota svona fyrirspurnarvef. Maður veit ekki hvort að þú alltaf allir að standa upp og spyrja ef það liggur eitthvað mönnum á hjarta. Þannig að það hægt að fara inn á vefinn slido.com og setja inn kóðan, ekki reyndar þennan kóða. Bryndís, hvað var það aftur? Kinnhorn. Kynningarhorn. Kynningarhorn. Já. Setja inn kóðan kynningarhorn. Það sýnum ykkur þetta. Ef þið viljið dæla inn spurningum án þess að nafn ykkar komið fram, þá það mögulegt. Svo þetta að fara inn á vefinn og líka við þær spurningar sem manni finnst spennandi og við fylgjumst með hvaða spurningar kom inn og svörum síðan í lokin. Þá setjum ég hérna. En svo má nýr meirihluti af stað með verkáætlun sem ég hef það verkefni að koma í framkvæmd í samstarfi við meirihluta og starfsmenn og fleiri. En það var lagt upp með það að byggja upp opna stjórnsýslu með skýrum verkferlum og það var unnin hérna í lok síðasta kjörtímabils rekstrar- og stjórnsýslu skýrsla á vegum Capacent þar sem komu svona fram ýmsar áherslur sem mætti breyta og ein af þeim var að stjórnendur hefðu ekki nægilega mikið svigrúm til þess að sinna stjórnenda hlutverki sínu í starfi og var því kallað eftir aðstoð sérstaklega í kringum mannauðsmálin og eins var kallað eftir því að fá betri verkferla í kringum erindi sem berast inn til sveitarfélagsins og svara þeim skilvirkilega og því var tekin ákvörðun um auglýsa eftir mannauðs- og gæðastjóra sem hóf síðan störf hérna í sumar og flutti til okkar í haust. Hann heitir Sverrir Hjálmarsson og hans svona fyrstu verkefni eru að innleiða jafnlaunavottun. En Sverrir situr hérna, það kannski ágætt að sjá andlitið á honum. Opinberum stofnunum ber að vera búin að innleiða jafnlaunavottun núna áramótin og við verðum nú ekki komin þangað áramót. Það alveg ljóst en í samráði við Jafnréttisstofu þá áætlanir að klára það verkefni í sumar. Og það bara heljarinnar verkefni og mjög gott að fá reynslubolta í það en hann hefur leitt jafnlaunavottun annars staðar. Eins var ráðin umhverfisfulltrúi núna í nóvember og hún hérna með okkur líka þannig að það kannski alltaf að sýna andlitana. Hún heitir Anna Ragnarsdóttir Pedersen. Svona fyrir kunnuga þá hún dóttir Jæja. Við skulum vona að ég detti ekki út en það aldrei að vita. Hún Anna dóttir Ragnars Frank sem var þjóðgarðsvörður í Skaftafelli, svona þá sem vilja tengja og konan hans Emils Móravegg. Síðan eru áform að samþætta frekar heimaþjónustu og einnig félags- og fræðslusvið. Ég mun fara betur yfir það hérna á eftir. Síðan hefur verið tekin ákvörðun það að hefja stefnumótunarvinnu eftir áramót með innleiðingu heimsmarkmiða að leiðarljósi og það heildarstefnumótun fyrir sveitarfélagið sem verður síðan
sem að tengist síðan öðrum sviðum og við munum taka upp aðrar stefnur í kjölfarið og uppfæra miðað við þessa heildarstefnumótun. Og heimsmarkmiðin eru mikið í umræðinu núna og maður fer vart á þann fund sem ekki minnst á innleiðingu heimsmarkmiða enda hefur ríkisstjórnin sett sterkar áherslur þar og hefur valið sér sín áherslusvið og við munum fara á fullu í þá vinnu strax eftir áramót. Ein af þeim leiðum að innleiða heimsmarkmið er að innleiða íbúalýðræði og við höfum verið að taka þátt í norrænu samstarfsverkefni sjálfbæra bæi og við erum ásamt 3 öðrum sveitarfélögum á Íslandi og svo nokkrum sveitarfélögum á Norðurlöndunum sem eru svona í smærri smiðum eins og þau gerast hér á Íslandi. Og sá hluti sem við völdum að leggja áherslu á hér var að gera vefkönnun þar sem að íbúar höfðu tækifæri til þess að velja sér ákveðin útivistarsvæði, svara spurningum varðandi svona lífshætti ýmsa og velja sér miðbæjarsvæði og gat fengið tækifæri til þess að benda inn á korti hvar mætti laga til götur, ruslatunnur, setja bekki, bara alls konar. Og þetta kort er svona afurðin af þessari könnun, það voru rúmlega 100 manns í svöruðinni. Hún var svona nokkuð flókin fyrir þá sem voru að prófa þetta í fyrsta skipti, en góð leið til þess að ná fram skoðun íbúa. Og sem við sjáum þá eru gönguleiðir þarna merktar inn með mismunandi litum og til dæmis gula leiðin er sú leið sem að flestir íbúar vildu sjá komast til framkvæmda sem fyrst, sem að nær þá frá Álaleiru og yfir í áttina gamla mótokrossvæðinu. Síðan er markmið þessa verkefni sömuleiðis að innleiða heimsmarkmið í skipulag sveitarfélagsins og við munum fá svona ákveðið verkfæra box að loknu verkefninu þar sem við getum nýtt okkur í þeirri vinnu. Hérna, kann ykkur á þetta? Við höldum bara áfram, við látum þetta bara, skráum við bara inn aftur ef við verðum hent út. Aðeins varðandi atvinnu og samfélagsþróun. Það var hér aflabrestur í loðnu og humar á þessu ári og er svo sem mikil óvissa framtíðina. Það hafði þetta áhrif á tekjuöflun sveitarfélagsins en þó ekki með þeim hætti eins og fjallað var til dæmis í Fjarðabyggð og í Vestmannaeyjum. Við fórum ekki í nákvæma greiningu á því hver niðurstaðan var á sveitarsjóð en reksturinn gengur svo nokkurn veginn samkvæmt áætlun en þannig að við varðandi næstu misseri þá þurfum við bara að hafa þetta vel í huga. Það er hérna einhver fækkun ferðamanna á þessu ári. Hún var ekki á síðasta ári, það var fjölgun á síðasta ári. En fækkunin er svona í kringum 10% samkvæmt nýjustu tölum á þessu svæði. En það er lítið atvinnuleysi á ársgrundvelli. Við sjáum samt sveiflur yfir árið. Það komu uppsveiflur í atvinnuleysistölum hérna í janúar, febrúar þegar 2 skip fóru í breytingar erlendis hjá Skinney Þinganes og á sama tíma fannst engin loðna þannig að það var sannarlega þess vart í atvinnulífinu hjá okkur. Hérna aðeins varðandi fjölda ferðamanna. Hérna eru tölur frá Þorra í Háskólasetrinu sem eru innan í samstarfi við hann Rögnvald Ólafsson sem telur hérna úr bílateljunum í sýslunni. Þetta er alveg frá árinu 2010 til 2018 og svo er ég bara með tölu sem hann sendi mér fyrir 2019. En við sjáum að aukningin hefur verið ansi mikil undanfarin ár og sérstaklega þá á milli, þá gerist þetta. Eyrún. Og er það bara svoleiðis? Tengja aftur. Þú fá spurningar með það? Nei. Þú fá náttúrulega spurningar? Ég held bara áfram þessa glæru. En við sjáum að það sem er jákvætt við þessa þróun er að kúrfan er að teygjast á henni sem segir okkur það að við erum að fá meiri dreifni á ferðamönnum. Þeir eru að koma hérna allt árið meira á veturna eins og markmið okkar hafa ekki.
Það er svona í samræmi við markmið sveitarfélagsins, það er að segja að ferðaþjónustunnar á svæðinu, að dreifa ferðamönnum betur yfir árið. Sumarið er nánast uppselt ennþá, þrátt fyrir mikla fjölgun í gistirýmum. Ég var að taka spurningu. Já. Það er Eru áform sameiningu við önnur sveitarfélög? Já, það er spurt áform sameiningu við önnur sveitarfélög. Ég veit ekki hvort að ég sé rétta manneskjan til að svara því, það er ekki alveg á minni. Nei, það er ekki áform. Við vitum svo sem að því að það eru, að Djúpivogur er búin að kjósa sig með Austfjörðum og Mýrdælingar eru búin að bjóða þeim í Vestursýslunni upp í dans, bæði klaustur, Kirkjubæðarklaustri og svo Rangárþing ytra og eystra. Þannig að það er allavega einhverjar þreifingar þar, ég veit ekki hvort það eru séu komnar eitthvað að stað, en það er allavega búið að bjóða upp í þann dans. Þannig að við erum allavega ekki í neinum samræðum við önnur sveitarfélög. Verður Guðlagönguleiðin gerð á næstunni? Já, það er áform að fara af stað með, heyrðu þið spurninguna? Það var spurt hvort að Guðlagönguleiðin verði gerð á næstunni. Það var á kortinu. Í fjárhagsáætlun sem ég kem inn á eftir þá erum við að stefna að því að setja fjármagn í gönguleiðir næstu 4 árin. Og fyrst á dagskrá er þá að fara eftir þeim áherslum sem að þarna komi fram í könnuninni. Má ég bera fram eina spurningu hérna? Já. Ég var sem sagt á að fara í svona gulu gönguleið þarna hvernig samræmist bara frá því að það er úthlutað lóð þarna fyrir vörubílaplan á miðri á leiðinni. Fyrir vörubílaplan? Ertu að meina við hliðina á húsgagnaversluninni? Já. Getur settið döð? Ekki á meðan að ég kemst ekki inn í tölvuna. Ég sé nú ekki fyrir mér að ölla gululeiðina. Ég sé fyrir mér að byrjum að tengja inn á gululeiðina þarna við Leirusvæðið, staðir í horninu þar, við Krossakistáðunum og heldur svo áfram út á Ægisfjörðum. Það er svo fyrsti verkur. Ég held að við reynum að nota það gangstjættakerfi sem til eins og er að vera til á Leirusvæðinu til að byrja með, ekki fara að leggja út stíginn strax. Sem að afmarka hverjinguna eða þeir eitthvað þarna austarstöðu. Þannig að það er sjá línu eða þarna hvað ég að fara með það? Hvað ég að fara? Já, ég samt sko ég væri ef við má aðeins væri þetta sko þá finnst mér að ekki samrýma svona framtíðarsýninni sko að komið þarna einhver niðurstöð fyrir vörubíla þarna á hugsanlegu ferðamannasvæði og svona útivistarsvæði. Þessari lóð var úthlutað núna í haust til Jökulfells og miðað við áform þess eiganda átti það ekki vera vörubílaplan. Hann áformar að byggja þar húsnæði, allavega miðað við þær upplýsingar sem hann gaf okkur. En þetta svæði er ekki deiliskipulag og í úthlutuninni var gerður fyrirvara á því að sveitarfélagið mun fara í deiliskipulag á þessum reit og þessu svæði. Þannig að það sé þá hægt að halda betur utan þá byggingu sem mun þar rísa og þá starfsemi sem fer þar fram. Og það voru skilmálarnir með úthlutuninni. Svo ég með aðeins sko, þetta er þetta teiknað og 100% þátt og allt það. Maður setur alveg spurningamerki líka við að vísa gangandi og hjólandi hérna innaða svæði. Það er ekki verið. Þessi leið hér, þú veist, ég ætla að byrjum hér, höldum hérna út eftir. Það dugar örugglega þetta kjörtímabilið. Ekki strax. En bara minna á kannski halda þessu ekki náttúrulegu stíguna sem sorglegt að frábært að hafa málsveika, það getur verið hliðir á þeim líka. Já. Það var í blandið þá sem vilja andrúrstjóla eða Já. slepptir og svo í þessu vilja að byrja á stígum. En það verður allavega ekki malbyggt á næsta ári, þessi stígar. Og svo erum við að prófa okkur áfram með nýtt kerfi, þetta ekoraster sem er búið að leggja á bílaplani í Mánagarði og við Tjaldsvæði. Og þá má líka alveg skoða einhverjar slíkar leiðir. Það er sem bara aftur orðið snitt svæði. Það er á
Já, við þurfum samt að hafa gönguleiðir fyrir alla. Ég ætla að fá að halda aðeins áfram, ég þetta komi í gagnið aftur. Við tökum bara fleiri spurningar á eftir. Varðandi húsnæðismálin þá var unnið húsnæðisáætlun á árinu sem var birt núna í vor. Þar sem var farið í ansi góða greiningu á húsnæðismarkaðnum eins og hann og því skipulagi sem búið að vinna fyrir sveitarfélagið og mögulega lóðir til framtíðar með þá íbúðaþróun sem eiga sér stað. Og það mun nýtast okkur vel í áframhaldandi skipulag fyrir uppbyggingu húsnæðis. En í dag eru milli 20 til 25 íbúðarhús í byggingu í öllu sveitarfélaginu. Við höfum séð leirusvæði byggjast hratt upp núna undanfari. Og svo eru byggingar að rísa í Öræfum. Það búið að úthluta þar 6 lóðum í Borgartúni sem við höfum til úthlutunar í fyrsta áfanga að minnsta kosti. Þannig að það bara jákvætt. Leigumarkaðurinn þó enn erfiður og við erum að skoða hann aðeins hjá okkur. KPMG að vinna fyrir okkur greiningu á íbúðarsamsetningu sem sveitarfélagið á. Þannig að það nú bara raunin að sveitarfélagið nánast eini leigusalinn hérna í sveitarfélaginu, allavega langstærsti. Það eru 3 lóðir eftir til úthlutunar á leirusvæðinu, þannig að það fer að vera fátt góða drætti. Og af þeirri ástæðu var farið í skipulagninguna þétting byggðar, sem auðvitað ekki óumdeild vinna, en með þéttingu byggðar áherslan að koma lóðum í stand hratt og örugglega. Það verður hægt að byggja á þessum lóðum strax í vor, þegar þetta skipulag verður samþykkt. Þannig að með því þá fjölgar lóðum sem eru til úthlutunar 7. En þær eru nú ekki bara 3 eftir samt í heild í sveitarfélaginu, þær eru 8 eftir, svo bætast þessu 7 við. Og síðan í framhaldinu þurfum við að fara að huga næsta íbúðasvæði. Hér bara útlit húsnæðisáætlunarinnar, en það eru öll sveitarfélög að klára að vinna þessar húsnæðisáætlanir. Og hana má nálgast á heimasíðu sveitarfélagsins. Ég set tengilinn inn og ég mun setja þessa glæru líka inn á heimasíðuna. Ég í ganni tók myndir af leirusvæðinu, þeirri uppbyggingu sem hefur átt sér stað þar. Það bara umbreyting á því svæði. Aðeins varðandi velferðarmálin. Eins og við vitum þá þetta verðlaunatillagan að nýju hjúkrunarheimili sem var kynnt hérna í júní. Það nú komið á fullt í hönnun loksins, það hefur aðeins dregist að koma því verkefni af stað og þar liggur ábyrgðin í rauninni hjá framkvæmdasýslunni að semja við þá hönnuði sem fengu verkefnið til sín. Áætlaður kostnaður við bygginguna 1,4 milljarðar það bil og skiptingin þannig að sveitarfélagið fjármagnar 21% af því og það helgast af því að við erum að setja aðeins meira af okkar rýmum inn í húsið með þessar viðmiðunarreglur byggingu hjúkrunarheimila sem ríkið setur. Þar eru skorðirnar bara ákveðnar og fermetrafjöldin bara ákveðin stærð, en við munum setja þarna inn líkhús og svo aðeins stækkun á sölum og áformum að flytja þarna inn dagdvöl aldraðra sömuleiðis. Það áætlað að nýtt hjúkrunarheimili verði tekið í notkun í byrjun árs 2022 með áætlanir framkvæmdasýslu ríkisins. Það má halda vel á spöðunum gangi það eftir. Það þá óvissa varðandi samninga rekstur heilbrigðisþjónustu við ríkið. Eins og þið þekkið væntanlega flest, þá hefur sveitarfélagið verið með málaflokkinn á sínum herðum síðan 1996. En það eru breytingar í vændum þar. Það verið að innleiða svokallað fjármögnunarlíkan heilsugæslunnar á landsbyggðinni og næsta ár verður nýtt í það. Sú vinna hafin, en það mun hafa í för með sér að sú krafa gerð að heilsugæslan heyrir undir Heilbrigðisstofnun Suðurlands og heilbrigðisráðherra hefur ákveðið að samningar rekstur heilbrigðisþjónustu verða að fara í gegnum Heilbrigðisstofnun Suðurlands, ekki við Sjúkratryggingar. Þannig að sú vinna hafin, við erum búin að hittast nýja stjórnendur á Heilbrigðisstofnun Suðurlands einu sinni og munum hittast aftur í byrjun desember
og þá mun að öllum líkindum heilsugæsla og sjúkraflutningar flytjast undir Heilbrigðisstofnun Suðurlands en eftir muni standa hjúkrunar- og dvalarheimili og dagdvöl og síðan þurfum við að finna sjúkrarýmunum staðsetningu innan þessa batterís. Og það er auðvitað ekki hægt að reka 4 sjúkrarými sem staka einingu, við vitum það og ég held að ríkið sé alveg sammála okkur í því, þannig að því fer best innan hjúkrunar- og dvalarheimilisins, enda er gert ráð fyrir því í nýju hjúkrunarheimili. Samhliða þessu erum við að vinna að samþættingu og heimaþjónustu. Það hefur auðvitað átt sér stað einhver samþætting með þessum samningi sem við höfum haft rekstur heilbrigðisþjónustu, en það þarf að taka svona lokaskref í þá átt með því að færa þjónustuna alla á eina hendi og undir eina deild, þannig að þjónustan verði markvissari og sú þjónusta mun flytjast í Víkurbraut 24 þar sem að gamla krakkakot var. Og varðandi Víkurbraut 24 þá í fjárhagsáætlun næstu 2 ára miklar breytingar á því húsnæði og hugmyndirnar notagildi hafa breyst töluvert núna allt síðasta ár. Í upphafi var bara áform að flytja heimaþjónustudeildina eina á sér þangað, en núna viljum við búa til samþætt félags- og fræðslu þjónustuhús þar sem að flytjast skrifstofa félags- og komið í notkun eða? Á mótganga? Já. Nei, eftir helgina. Já. Þannig að við erum að taka litla húsið í notkun bara eftir helgina þar sem að við flytjum alla iðju fyrir málum við fatlara. Og aðeins svona varðandi þjónustu við börn, þessar breytingar á Víkurbraut 24 ríma vel við þær áherslur sem félagsmálaráðherra hefur kynnt á landsvísu sem miða að því að samþætta alla þjónustu við börn með það markmið að grípa fyrr inn í ef að erfiðleikar steðja að, þannig að það sé hægt að bregðast strax við. Það hafa verið ákveðnir múrar í milli félags- og fræðsluþjónustu alls staðar á landinu og með þessu erum við að reyna að bregðast við þessum áherslum strax. Við erum að veita umfangsmikla þjónustu við börn hér á Hornafirði. 20 börn nutu þjónustu nú í nóvember og þjónustan ýmiss konar. Hún felst í uppeldisráðgjöf, stuðning, liðveislu, ráðgjöf varðandi réttindi og fleira. Og það er unnin mikil teymisvinna, bara þvert á heilsugæslusvið, heimaþjónustu, félagsþjónustu, fræðslu og þannig að það er bara starf sem mun vinnast áfram og betur í framtíðinni. Síðan með ráðningu Hildar Ýrar þá sem fulltrúa eða sem verkefnastjóri fjölmenningar þá erum við að þjónusta íbúa af erlendum uppruna betur en verið hefur. Hún í 50% starfi þar og 50% starfi sem þroskaþjálfi í félagsþjónustunni. Þess má geta að hlutfall íbúa núna á Hornafirði 20%. Aðeins varðandi skóla- og íþróttamálin. Við erum með nýjan leikskóla í Sjónarhól sem glæsileg bygging og fer vel starfsmenn og börnin þar. Þar hefur verið full manna frá því í haust og þurft að vísa frá umsóknum sem telst nú til fregna held ég. Við erum að gera öfluga símenntun fyrir starfsmenn í leik- og grunnskóla og síðan full mannaði leik- og grunnskólanum í Hofgarði. Þar eru 5 leikskólanemendur og 6 grunnskólanemendur og raðhúsin þar í Borgartúni hafa sannað gildi sitt því þar eru búsettir 2 kennarar í leikskólanum og síðan erum við að bjóða upp á pólskukennslu í grunnskólanum. Það svona nýjung og pröfuverkefni sem við fengum styrk til að keyra af stað og síðan verið að prófa að bjóða upp á frístundaakstur fyrir börn í dreifbýli. Það að segja börn sem að búa í dreifbýlinu geta átt þess kost að taka skólabílinn seinnipartinn þegar að íþróttaæfingum lýkur og það skipulagt bara í samræði við ungmennafélagið Sindra og þær æfingar sem börnin í dreifbýlinu stunda og þetta hefur bara verið að reynast vel. Síðan það umhverfismálin. Þau hafa verið mikið í umræðunni þetta kjörtímabil allt og aðeins varðandi sorpmálin þá erum við enn að urða sorp í allt of miklu magni. Við erum með leyfi til þess að urða sorp í Lóni,
við erum 3000 tonn á ári og við höfum farið yfir það magn síðustu 3 árin. Og hlutfall sorps sem fer til endurvinnslu var 26% árið 2018 og með við tölurnar sem við erum að fá núna þá stefnir í að hlutfalli verði 37% á þessu ári sem auðvitað ágætis árangur á einu ári myndi ég segja. En við höfum sett okkur markmið að ná því að hlutfall endurvinnanlegs sorps verði 50% á næsta ári. Þannig að við megum gera mun betur heldur en verið hefur. Til þess að bregðast við þessu meðal annars hefur verið tekin ákvörðun að hækka gjaldskrá sorphirðu og urðunar 14% og sú hækkun 4.000 krónur á ári fyrir heimilið. En á móti munum við lækka vaskgjaldið og þá jafnast svona út cirka þessi hækkun. Og þetta til þess að koma til móts við hækkandi hallarekstur á málaflokknum, svo má segja. Málaflokkurinn að skila 60 milljónum króna í halla, því við megum ekki greiða með honum samkvæmt lögum. Þannig að þetta svona ein af þeim leiðum til þess að koma til móts við það, en kemur okkur svo sem skammt á leið. Við eigum langt í landa og munum við bara setja áherslu á að rýna þennan málaflokk betur og reyna að ná endum saman betur. En flokkun á urðun og lífrænu sorpi mun ekki hækka, en urðunargjaldið mun hækka samhliða hækkun á sorpinu. Þannig að urðunargjaldið á kíló verður 28 krónur í staðinn fyrir 26 krónur og það snertir þá helst fyrirtækin. Það sem við erum að sjá að heimilin að standa sig ansi vel en við eigum eftir að ná betur til fyrirtækina varðandi flokkun á bæði endurvinnanlegu og lífrænu sorpi og erum svona að setja áhersluna þar. Sveitarfélagið með öfluga loftslagsstefnu og svona eitt af fáu sveitarfélögum sem með slíka og sorpmálin hluti þessar aðgerðir í sorpmálin hluti því að uppfylla þau stefnumið sem við settum okkur þar. Eins hafa verið keyptir rafmagnsbílar og ef að endurnýja á bifreiðar og fleira þá horft til þess að reyna að notast við umhverfisvænni ferðamáta. En það svona það sem skortir á, þar eru mælingar til þess að fylgja betur eftir þeim stefnumiðum sem sett voru. Og það hafa verið svona ákveðin flækjustig þar, en við erum að vonast til þess að ná betri tökum á því á næsta ári. Og það gerum við meðal annars með samstarfi við Festu samfélagsábyrgð. Það var tekin ákvörðun það að sækjum aðild að Festu, sem svona aðildarsamtök sem hafa það að markmiði að auka samfélagsábyrgð, sýna fram að hjálpa til við að koma aðgerðum í loftslagsmálum í framkvæmd. Og fyrsta skrefið sjáum við fyrir okkur að fara í svokallaðan loftslagssamning, þar sem að sveitarfélagið mun vera leiðandi aðilinn í því að gera loftslagssamning hér í sveitarfélaginu og bjóða fyrirtækjum að borðinu þar. Þannig að það bara spennandi að sjá hvernig niðurstaðan verður úr því. Og ráðning umhverfisfulltrúa ein af þeim leiðum til þess að koma þessum stefnumörkum betur í farveg. Þá það fjárhagsáætlun og talnaefni. Forsendur fjárhagsáætlunar byggja á þjóðhagsspá Hagstofunnar frá því í vor og minnisblaði Sambands íslenskra sveitarfélaga. Í 3 áætlun áætlaðar rekstrartekjur á föstu verðlagi og miðast við áætlun 2020, en aðrir liðir taka mið af áætlaðri þróun verðlags. Það eins og áður kom fram óvissa í tekjum hafnarinnar og tekjuáætlun þar mjög varfærin ásamt því að reksturinn þar undir smásjá. Allar vísitölubundnar gjaldskrárhækkanir voru tengdar lífskjarasamningunum, þannig að hækkanir eru miðaðar við 2,5% á næsta ári, nema að vísitalan verði lægri þá auðvitað fylgja gjaldskrárnar þeirri vísitölu. Eins og kemur nú ítrekað fram í fjölmiðlum þá eru kjarasamningar nánast allra, ég held allra opinberra starfsmanna lausir síðan í mars á þessu ári. Og því töluvert óvissa hvað það varðar, en við miðum við 5,5% launavísitölu.
Aðeins varðandi íbúaþróun. Okkur hefur nú verið að fjölga undanfarin ár, eins og þið sjáum frá árinu 2015 og það var ákveðið stökk milli árina 2017 og 2018, eins og þið sjáið. En það hefur nú jafnast nokkurn veginn út og íbúafjöldinn í dag í síðustu viku held ég að ég hef tekið tölunar var 2419. Þannig að samkvæmt aðalskipulagi gerum við ráð fyrir það bil 1% fjölgun árlega. Þannig að við erum komið töluvert yfir það síðustu árin allavega. Og þetta svona aldurspíramídinn fyrir Hornafjörð miðað við landið allt. Breiðu línurnar sýna landið allt. Karlar vinstri megin og konur hægra megin. Og Hornafjarðartölunar eru lituðu kassarnir innan rammana. Þannig að þið sjáu að við erum með lítið af ungum börnum 0 til 9 ára miðað við á landsvísu og svo þennan aldursflokk 30 til 39 ára. Það eru líklega þeir einstaklingar sem fara og mennta sig og koma seint tilbaka. Og hér helsta taflan, helstu niðurstöður fyrir A og B hluta. Ég ætla nú svo sem ekki kannski að telja upp alla þessa liði, þið sjáu þetta hér. En ég ætla síðan að fara yfir svona helstu rekstrar tölur hér á næstu glæru. En heildartekjur sveitarfélagsins eru áætlaðar 2,9 milljarðar og skuldir og skuldbindingar 1,8 og rekstrarniðurstaða næsta árs 297 milljónir. Skuldahlutfallið er áætlað 61,5% og framlegð 19,1%. Og veltufé frá rekstri 556 milljónir og veltufé sem hlutfall af tekjum 18,8%. Og áætlað að handbært fé að árslok verið 52,8 milljónir. Og lántaka og greiðslubyrði lána, það er gert ráð fyrir 360 milljónum króna í lántöku næsta ári og við erum með fjárfestingaráætlun upp á rúmar 800 milljónir. Og við það skuldahlutfallið fer það upp í 61,5%. En samkvæmt sveitarstjórnarlögum þá má hlutfallið ekki fara yfir 150%. Og á þessu ári var lántaka 100 milljónir, töluvert meiri á síðasta ári. Greiðslubyrði lána er áætluð 96 milljónir eða 3,2% af áætluðum heildartekjum ársins. Og varðandi fjárfestingaráætlunina þá eru þetta helstu framkvæmdirnar sem við höfum sett á dagskrá. Það eru það sem að ber hæst bygging nýs hjúkrunarheimilis og síðan breytingar á húsnæði Víkurbraut 24 eins og ég fór yfir áðan. Síðan er áætlað að fara í framkvæmdir við Hafnabraut hérna ofan við okkur. Hún er ekki í besta ástandi og löngu komið tíma á að taka hana þessi gegn. Síðan er áætlaður sandfangari við Einholtskletta sem mun tengja Einholtskletta við Suðurfjöruvarnargarðinn og hefur það að markmiði að takmarka sandflæði inn í Grímsli. Svona reyna að leysa það vandamál sem hefur verið þar og hefur verið rannsakað yfir lengri tíma og þetta svona niðurstaða þeirra rannsókna. Og þetta er á samgönguáætlun og við erum svona aðeins að berjast í vegagerðinni að ná hlutfalli sveitarfélagsins aðeins niður þarna. Það er áætlað 60-40 skiptingin þar sem að sveitarfélagi kostar til 40%. Við viljum meina að ríkið eigi að koma sterkar inn í þá framkvæmd, en það er bara í vinnslu. Það verður haldið áfram með endurbætur í vöruhúsi. Það er þriðja hæðin sem er eftir þar og loftræsting og lyfta. Síðan þurfum við að fara í einhverjar endurbætur á vatnsveitunni. Það eru sett fjármagn í Miðklagarð og stefnan þar er að mjatla inn smá fjármagni öll árin á þessu fjárhagsáætlunartímabili. Það er að setja 40 milljónir ár hvert inn í það verkefni og fyrsta dagskrá er þar að brunaverja húsið. Og síðan þarf við þetta skipta þak og klæðningu og fleira, margt fleira. En stefnan er að koma húsinu í einhverja notkun eins og var niðurstaða málþingsins sem við stóðum fyrir hérna í vor. Að það kom sterkt fram að menn vildu sjá húsið komast í einhverja virkni þannig að fólk geti komist þar inn og hafið einhverja starfsemi. Og við erum þá jafnvel með í skoðun að hleypa fólk inn og leyfa þeim að framkvæma sín bil gegn einhverjum afslætti af leigu auðvitað undir okkar svona
eftirliti. Síðan hafa staðið yfir ljósleiðaraframkvæmdir í Mýrum núna allt þetta ár og við erum að hefja framkvæmdir í Nesjunum. Það er núna niðurstaðan að leggja ljósleiðarann með hitaveitunni. Það hefur verið aðeins á reiki svona þetta ár, en það er loksins niðurstaðan. Þannig að það verður bara einn skurður grafinn í Nesjunum og notaður undir allar leiðslur okkar hingað út á höfn. Og ég held að þið séu nú bara byrjað að leggja niður pípurnar inn frá, það ekki rétt úti? Það er allir verið að komnir á yfirborðið. Já, það er eiga að fara niður held ég bara í þessari eða næstu viku. Já. Og síðan er áætlað að klára lónið og þar munum við fara með orkufjarskiptum í þá lagningu. Og fjárfestingar næstu 3 ára. Það er á dagskrá að taka Sindrabæi gegn að innan. Það hefur verið staðið vel að framkvæmdum að utanhús, en það á eftir að fara í miklar endurbætur á skólahúsnæðinu, það er að segja kennslustofunum upp og niðri og salnum, og það er áætlað að fara fram á árum 21-22. Við settum fráveituframkvæmdir aðeins á seinkun þeim, setjum þær ekki á dagskrá nema þá Hafnabrautina á næsta ári, og það skýrist meðal annars bara forgangsröðun framkvæmda og einnig eru áform hjá ríkisstjórninni að virðisaukaskattur verði endurgreiddur fyrir framkvæmdir á fráveitu, en það er alveg ljóst að það verður ekki næsta ári. Það er vinnahópur að störfum sem að fara yfir það og vonandi skilar þeirri niðurstöðu að sveitarfélögin fá eitthvað tilbaka af þeim fjárfestingum sem lagðar eru í fráveituna. Hreinsivirkið er þó vonandi að komast í gagni bara rétt í kringum áramótin eða fljótlega eftir áramótin. Eins og ég sagði áðan, þá er haldið áfram með Miklagarð, hafin hönnun að byggingu nýs íþróttahús og bygging þess hafin undir lok kjörtímabils, og það er sett fjármagn í göngustigagerð árlega, endurbætur í Hofgarði, það þarf að bæta aðgengi milli skóla og leikskóla þar, og síðan þarf að fara í einhverjar endurbætur og breytingar í Kátakoti við grunnskólan. Fleira var það ekki bili nema bara svara spurningum. Einn komin hér, ég veit það. Svartfjöldugjöld að hækka mikið til að standa undir málaflokkum. Það kemur inn á Slætó. Hvað þyrftu sorphirðugjöld að hækka mikið til þess að standa undir málaflokknum? Ég bara veit það ekki alveg. Já. Já. Það er auðvitað bundið þjónustustig, segir fjármálastjórinn okkar. Ef við ákveðum að bæta þjónustuna þá auðvitað hækkar gjaldið, en við erum líka að skoða ýmsar leiðir í dreifbýlinu. Við erum með gáma allar sveitir utan Öræfa, þar sem að almenningur getur losað sig við timbur og járn. Það hefur nú verið ýmislegt annað í þessum gámum en timbur og járn hefur loðað við, þannig að við erum að greiða mánaðarlega ákveðna fjárhæð fyrir að flokka upp úr þessum gámum. Þannig að við áformum að taka þessi gáma úr sveitunum og á móti að bjóða lögbýlum upp á að fá til sín gám einu sinni ári, gegn því að sveitarfélögin taki þátt í kostnaði við að aka gámunum að lögbýlunum og eigendurnir leigja gámana og greiða þá urðunargjald ef þetta er ekki flokkanlegt sorp. Eins ætlum við að setja ferðir í dreifbýlin til þess að hreinsa spilliefni, og það muni verða allavega 2 ári og hreinsivika alltaf einu svona ári í apríl áformið. Þannig að við séum að koma til móts við sveitirnar og jafna þjónustu allra íbúa í dreifbýlina, því að það hefur sannarlega ekki verið jöfn þjónusta þegar sumir hafa aðgang af gámum en aðrir ekki. Og við íbúarnir hérna í þéttbýlinu við auðvitað greiðum fyrir það sorp sem við urðum en ekki íbúar í dreifbýlinu. Þannig að þetta er svona ein leið að því að koma sorpmálum í betra horf, og síðan er auðvitað stefna yfirvalda að það verði ekkert sorp til urðunar, til framtíðar. Að bara við endurnýtum meira og neytum minna. Er ekki einhver svartur föstudagur og nokkuð búin að versla neitt í dag? Það var verið að reyna að breyta um kauplausa
Já, kauplausan föstudag. Einhverja fleiri spurningar hérna úr sal? Gjörðu svo vel. Begga. Já, takk. Ég er með nokkrar spurningar. Já. Punktaði hjá mér það sem ég langaði svona að vita nánar um. Nú er félagsþjónustan að fara þarna inn á Víkurbraut og eftir því sem ég skilst þá líka einhverju skólaþjónusta eða svona fjölskyldu. Hvað heitir það? Fjölskylduþjónusta eða. Hvað er áætlað að breytingar á húsinu kosti? Hvað er áætlað að rekstrarkostnaður við þetta breytist hjá sveitarfélaginu, árlegur rekstrarkostnaður? Þetta er svona fyrsta spurning. Taka þær allar eða? Á ekki bara að byrja á þessari? Jú. Eru hinnar tengdar þessari spurningu? Nei. Hérna, við höfum ekki fengið útferðarkostnaðaráætlun frá hönnuðinum ennþá, en Bjössi hefur unnið bara kostnaðaráætlun byggða á einingaverðin sem hafa fengist í öðrum framkvæmdi hjá sveitarfélaginu. Breytingarnar á húsnæðinu, já. Og þar áætlar kostnaður på 265 milljónir. Varðandi rekstrarkostnað, þá höfum við ekki rýnt það sérstaklega. Þessi rekstur er hýstur í 3 húsnæðum í dag, íbúðin á Silfubraut, er fluttur úr sjálfstæðishúsinu og síðan bara eru skrifstofur í Ráðhúsinu. Og við eigum húsið á Víkurbraut og það er ekki í neinni notkun. Þannig að við sjáum ekki fyrir okkur að þetta muni aukast neitt verulega, en það gæti alveg gert það. Á sama tíma þetta er meiri samþekking að skila sér til sveitarfélagsins. Að við erum að ná að nýta betur starfsfólk, til dæmis í heimaþjónustu, með því að samþætta hana að fullu leyti og jafnvel þá bæta þjónustu með því að setja inn kvöld- og helgarþjónustu til dæmis fyrir eldri íbúa sem hefur ekki verið í boði. Það liggur ekki fyrir hverju þetta breytir til lengri tíma? Ekki í rekstrinu, nei. Síðan langar mig aðeins að fara í samninginn heilbrigðisþjónustu. Tala eins og sé alveg ákveðið að það náist ekki samningur á þann veg sem við höfum verið með undanfarna áratugir. Þetta hefur nú alltaf verið barningur og ef við þurfum að sækja þetta ansi fast og eru þið bara með það alveg ljóst að það kom ekki til með að ganga að fara í þetta neitt meira? Það kom alveg skýrt fram frá ráðherra að við fengum bréf frá henni þar sem kom fram að það verði ekki endurnýjaðir samningar í sömu mynd og þeir hafa verið gerðir. En það sé til viðræðu breytingar á þessum samningum og á þá leið sem ég nefndi hér áðan. Að heilsugæslan og sjúkraflutningarnir flytjist undir Heilbrigðisstofnun Suðurlands. Þetta fjármögnunarlíkan hefur í för með sér að heilsugæslustöðvarnar eru reknar sem sjálfstæð eining innan kerfisins og þegar þetta var innleitt á höfuðborgarsvæðinu þá var allur gangur á því hvernig reksturinn var. Sumar voru að skila mörg 100 milljón króna halla til þess að byrja með og það eru settar auknar gæðakröfur og ýmsar fleiri kröfur heldur en við höfum í rauninni þurft að standa fast á og ef við lendum í því að vera með 100 milljón króna halla á heilsugæslunni þá efast ég að sveitarfélagið sé tilbúið til þess að standa undir þeim rekstri. Þannig að það er ákveðin áhætta í þessu falin líka. En það kom alveg skýrt frá ráðherra að það er ekki í boði að semja eins og staðan eins og verið hefur. Mig langar aðeins að spyrja út í sorpmálin að nú heyrði maður af því fyrir síðustu kosningar að það væri svona, þetta var svona orgaði, já, nýtækt að fara í þessar breytingar, vissulega kostnaðarsamt að taka upp þetta kerfi og nú langar mér að vita hvort að þið hafið eitthvað tekið fyrir og hvernig þið ætlið að breyta því á kjörtímabilinu. Það lá svona einhvern veginn í loftinu að því yrði breytt núna eða hvort að þið eruð að vinna áfram eftir sama fyrirkomulagi og sett var á frá 2017. Við erum að rýna málaflokkinn mjög djúpt eins og kom fram og við erum ekki að standast kannski þau markmið sem var lagt upp með upphafi að ná að draga úr urðinni eins hratt og við vildum. En
Það eru áform að breyta opnunartíma í portinu áramót, þannig að það verður opið alla daga nema föstudaga og sunnudaga, þá í skemmri tími senn. Það verður opið milli 3:30 til 5:30, þriðjudaga, miðvikudaga, fimmtudaga og milli 1 og 5 á mánudögum og svo sami tími og verið hefur á laugardögum. Síðan erum við að skoða breytingar á hirðingu, þannig að endurvinnslusorpið verði hirt oftar en almenna sorpið sjaldnar og að setja þá inn lífræna tunnu í staðinn fyrir litla boxi sem er ofan í almenna sorpinu. Það Íslenska Gámafélagið hefur fengið ákvörðun frá Vinnueftirlitinu með þetta system að hafa lítið box ofan í ruslafötunni af því að þeir þurfa að taka það og lyfta því í ruslabílinn. Og þannig náist að halda bara að ég held mjög góð þjónusta með því að hafa almenna sorpið tæmt sjaldnar en endurvinnslan fá að fara 3 vikna fresti. Hún hefur verið á 4 vikna fresti. Þetta svona, við erum að vinna þessu í samvinnu við Íslenska Gámafélagið og vonandi náum við að landa þessu svona. Það eitthvað sem sagt stærri breytingar hugsaðar? Ekki nema þá að ná betur til fyrirtækjana. Að við berum ekki ábyrgð á sorphirðu hjá fyrirtækjunum en við viljum auðvitað að fyrirtækin standi sér betur í að flokka sorp og sérstaklega þá hér í þéttbýlinu þá hefur kannski vantað upp á að taka frá lífræna sorpið. Ég hugsa að fyrirtæki séu langflest að standa sér bara ágætlega í því að taka endurvinnslu sorpið sérstaklega frá. Þannig að það eru svona vonandi. Blanda mér í þessa sorpumræða, ég er að velta mér upp úr þessu. Það eins og Matta bent á, við erum byrjuð og erum áfram að breyta í sveitunum og svo breyta opnunartímanum á Skrifstofustinu. Þeir eru búin að samþykkja það Íslenska Gámafélagið. Það verður sem sagt opið frá mánudögum frá 13 til 17, þriðjudaga, miðvikudaga, fimmtudaga frá 15:30 til 17:30 og eins og laugardögum verið hefur. Það er sem sagt lokað á föstudögum og sunnudögum. En málið er ekkert einfalt. Það var gerður 5 ára samningur, þannig að allar breytingar verður að ná samkomulag við þá, annars er bara kostnaðarauki og eins og kom fram hér áðan, þá 60 milljónir halli á málaflokknum hjá okkur nú þegar. En við viljum gera breytingar í samvinnu við þá án þess að auka kostnað. Hugmyndirnar eru þessar sem Matta kom inn á, að hirða þannig endurvinnanlegt 3 vikna fresti í staðinn fyrir 4 vikna fresti, hirða almennt sorp á 4 vikna fresti í staðinn fyrir 3 vikna, en að lenda þetta neginn. Og eins og Matta kom líka inn á áðan, þá er þetta, þessi 35 lítra tunna er á mörkunum, þetta er 35 kílóum við, þetta Vinnueftirlitið er ekki athugasemdir við þetta. Þannig við reiknum með að hvetja fólk til að taka 3. tunnuna, litla tunnu. Þá getum við kannski hirt það á sjaldnar, en kannski þá þéttar yfir. En sjaldnar yfir kalda mánuði, þéttar þá kannski yfir heita mánuði. Það sem er meira notkun og annað slíkt gerist. En við erum bara að reyna að skoða þetta í samvinnu við þá sem að hirða sorpið hjá okkur. Þess að við erum bundin á samningum og viljum helst ekki auka kostnaðinn. Það var nú allt komið fram með. Já. Það var ekkert um milli mála. Mig langar aðeins að spyrja út í vöruhúsið líka. Já. Hvað hafa breytingar á vöruhúsinu kostað og hvað er áætlað að heildarupphæð sé á breytingum á húsnæðinu komið til með að kosta þegar síðast yfir búin? Ég er nú bara ekki alveg með þær tölur á taktinunum. En þær breytingar hafa jú kostað okkur meira heldur en ég held í upphafi og það hluta til vegna þess að verkinu hefur verið skipt upp í svo marga áfanga. Er þetta 100 milljónir eða Nei, þetta er örugglega nálega 300 milljónum. það sem komið? Nei, það sem komið er sennilega 200 allavega. Og ætlað er 100 milljónir restina þeirna? Já, tæplega. Já, það með. Hvað sá? Með lyftu og loftræstingu. Síðasta áfangin er áætlaður að kosti 89 milljónir allavega með þær áætlanir sem við erum með í dag. Það er náttúrulega kannski dýrara líka heldur en kannski venjulega framkvæmdir út af því að menn eru að gera þetta á skömmum tíma. Menn eru að reyna að gera þetta á milli skólaára. Þannig að verktakarnir þurfa að reikna með talsvert mikilli endurvinnu og annað. Þetta eru dýraframkvæmdir klárlega. Það er ekki til tölur yfir hvað? Jú, þær eru til, ég er bara ekki með þær í hausnum. En ég get alveg sendt þér ef þú vilt fá þær. Já. Það er
Já, já. Það væri gaman að vita. Já, það er bara þegar, Við erum ekki alveg búin með þetta vinnástýttar. Ég er svona forvitinn með ljósleiðara. Nú er talið ljósleiðara á Mýrum, Suðursveit og alls staðar. Hvernig er með sjálfa Höfn? það er ekki á, sveitarfélagið verður ekki tekið ákvörðun að leggja ljósleiðara á Höfn. Það er markastengt svæði. Þjónustuaðilarnir sem að þjónusta ljósleiðara eiga í rauninni að hafa hag í því sjálfur að leggja ljósleiðara í þéttbýlinu. Verkefnið Ísland ljóstengt sem að var styrkt af ríkinu og er styrkt af ríkinu er eingöngu fyrir dreifbýlið. Já. Nú verður það opna götur og sennilega verður meira það þegar hitaveitan verður lögð. Hafið þetta áform að leggja það ljósleiðara í leiðinni? Ekki sveitarfélagið. Sveitarfélagið ætlar ekki að stækka sitt ljósleiðarakerfi frekar en Míla hefur áform að leggja ljósleiðara samhliða framkvæmdum. Þá er bara eitt atriði sem að ég svona jafna tvö rauninni. Mig langar fyrst að tala íbúaþróunina og þú talaði að það hafi verið þessi fjölgun undanfarið í 2400 og það er það sem við vorum fyrir svona einum mannaði ekki alveg. Hvaða hluti af þessari fjölgun, eða hvað er stór hluti íbúanna af erlendu bergi í dag? Það er 20%. Það er 20%. Þannig að það má í rauninni segja að svona innfæddum Hornfirðingum hafi fækkað 20%. Já, það er, má alveg segja það. Að fólksfjölgun er að hluta til haldið upp af erlendum íbúum. Það er atvinnuuppbyggingi sem hefur átt sér stað hérna í sveitarfélaginu er mikið tengt ferðaþjónustunni og við vitum jú að flestir starfsmenn sem að starfa á hótelum og sérstaklega hérna í dreifbýlinu og í kringum okkar eru af erlendum uppruna sem eru auðvitað íbúar og skattskyldir íbúar sveitarfélagsins og ekkert síðri heldur en við innfæddu Hornfirðingarnir held ég, ef við tökum vel á móti. Ég er ekkert að finna að því að það segir okkur í rauninni það að það hefur í rauninni ekki orðið, ég mikið af því fólki sem er að koma, við vitum að það er hérna tímabundið og það vinnur mikið og misjafnt hvað það samlagast samfélagið því það rauninni hefur ekki aðstæður til þess, margt hvert. Nei. Býr í einu herbergi og er innan kannski bara sína samlanda og hefur kannski ekki tækifæri til að verða hluti af núverandi samfélagi. Margir hafa gert það, en kannski ekki nægilega stór fjöldi. Jú, það eru auðvitað áskorun sem við erum að glíma við og það er meðal annars ástæðan fyrir að Hildur er ráðin í þetta starf verkefnisstjóri íbúa af erlendum uppruna og hún hefur mest. Nei, ég er ekki að meina það svoleiðis, ég er bara að meina í rauninni ég er alls ekki að meina það svoleiðis, Guðrún. Ég er að meina það þannig að þetta er innleiðing af næstu spurningu sem ég er með. Já. Bara þegar að skoða þetta svolítið í samhengi því að það kom þarna fram að það er verið að auka lóðaframboð 7 íbúðir ef að þetta gengur eftir þetta Þétting byggðar. Þéttingu byggðar sem í rauninni það er verið að bæta við bara örfáum lóðum í útjaðri bæjarins og þær eru mjög umdeildar og eftir því sem að ég veit best að þá er þetta dýrasti kosturinn til að fjölga lóðum að það er að gera það á þennan hátt. Mig langar til að komi skýra, ég vil ekki fara að ræða það hér en mig langar að því að við erum að tala að það vanti húsnæði og það vantar íbúðir fyrir í rauninni þetta fólk sem að við vildum gjarnan að settist þér þá að til frambúðar. Hvaða áætlanir eru önnur byggingarsvæði? Er það ekkert komið af stað að fara undir annað byggingarsvæði þetta? Það er í skoðun og það hefur ekki verið tekin ákvörðun það að hvaða byggingarsvæði er skipulagt næst en það var hér haldinn kynningarfundur akkurat þetta skipulag þétting byggðar. Þar fórum við vel yfir ástæður þess og já. En þar kom alveg skýrt fram að það er dýrara að skipuleggja heilt íbúðasvæði heldur en að koma
þessum lóðum til úthlutunar strax og það tekur mun lengri tíma líka að skipuleggja nýtt íbúðasvæði að byggja það upp þannig að hægt sé að úthluta lóðum. En það hefur ekki verið tekin ákvörðun hvenær eða hvar næsta íbúðasvæði skipulagt. Og ekki heldur þá áætlun það hvenær það svæði tilbúið til úthlutun? Nei. Fleiri? Má ég aðeins svara þessu? Já. Og eins og þú veist, þá erum við að þétta byggð þannig með 7 lóðum og 9 íbúðum sem er boðið, sem ekki dýrasta kostnaður. Ég veit ekki hvað þú þína tölur. Þetta nú meira svona plug and play, þetta mjög ódýrt fyrir sveitarfélagið að græða þessar lóðir. En næsta svæði IB5, eða minnihlutinn hefur kallað eftir að það svæði verður bara skipuleggja það það sem að gamla fólk stóð í svæði, þar á móti. Og það verður bara næsta verkefni, en að fara að græja svona svæði og þegar maður hefur tilbyggingu fyrir því að íbúðar byggingum sé svona að fara að hægja á þessu. Það 8 raðhús eða fyrir eldri borgara sem í bíkjæft inn á Júlóðunni að fara að setja mörg 100 milljónir í jörðu einhvers staðar hérna inn fyrir innan. Það bara meira heldur en að segja. Var þetta fyrsti kostur hjá okkur að þétta byggð. Við eigum 8 lóðir áður en við förum í þetta, við verðum konum með 7 lóðir viðbútt. Og svo förum við í vetur í að skipuleggja nýtt svæði, hvort við förum að setja götur og setja niður ragnir og allt svoleiðis. Það held ég að við erum ekki komin á þann punkt að ákveða það. Eru fleiri sem vilja spyrja? Svo spurning. Já, kannski bara ein hérna á mér. Það ásökuðum að var talað þéttbýli. Stendur til að færa þjóðir í þéttbýli? Stendur til að færa þjóðir í þéttbýli er spurt? Já, það eitthvað sem við þurfum að ræða við, skal ég segja þess, Vegagerðina. Þegar við færðum að síðast, þá var þau Björningi í bíl, man ég. Það var talað að fara með hann annars þar út í ægisíðu að setja það sem var settur. Þeir vildu alls ekki taka þátt í að setja hann út í ægisíðu, en hann svo mikið farið ábæð sem hann var settur, það ekki það annað. Það hlýtur við eitt af verkefnum að taka slaginn við Vegagerðina. Við þurfum að ræða við Vegagerðina bæði þjóðvegi í þéttbýli og eins vegalagningu í Öræfum. Þannig að það bara næsta dagskrá. En gerum við það ekki með að setja fyrsta skipulag á Óskarsvætti áliti þetta? Fleiri? Var eitthvað fleira á netinu? Það er bara allir dokkur úti. Já. Ekki fleiri á netinu, nei. Ef að það er ekki, þá bara þakka ég kærlega fyrir góðan fund og góðar umræður og bara ef það er eitthvað, þá er alltaf hægt að senda. Nú, kom. Ég veit að sko, það er mikil eftirvænting, ég skil ekkert að þessi fyrirspurn skuli ekki vera að koma fram. Hvað er einhver áform líkamsræktarstöð? Nákvæmlega. Það er spjallað það út allan bæinn, ég bara skil ekkert í þess að þetta skuli ekki vera að koma Það fram. 9 göngustígur, það var bara lagt eftir honum. Já, það er gott að svara við þessari spurningu. Já, nei, það er ekki á þessari fjárfestingaráætlun en áætlað að byggja nýtt íþróttahús undir lok kjörtímabilsins. Þannig að vonandi mun það leysa að einhver leyti, þó að skýrslan hafi kannski ekki alveg sýnt það, leysa sprikl hús fyrir íbúa. Ok. Er ég bara, já.